Radio Republik Indonesia Sumenep bhâdhi ngatorraghi bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, èbâca'aghi Ahmad Waris. Kabhâr jhârnaèpon. Kabupaten Sampang kantos samangkèn ghi' teptep kacatet wilayah sareng penduduk palèng mèskèn sa-Jhâbâ Tèmor. Salaèn ka'dinto, sa'at mangkèn ampon ongghâ 0,15% otabâ 3,74 èbu jiwa dâri taon sabellunna. Koordinator Fungsi Sosial BPS Sampang, Mita, adhâbu, sabâb sè adhâddhiyâghi kaongghâ'ân data penduduk mèskèn è Kotta Bahari ka'dinto amarghâ kabhutowan poko' ngalamè kaongghâ'ân, sabâtara panghasèlan sabâgiyân masarakat ghi' ta' ongghâ. Jhughân, toronna produksi padi è bidang pertanian, sabâb rata-rata penduduk mèskèn è Sampang sè alako è bâgiyân pertanian. Yang diduga menyebabkan kemiskinan. Kalau dugaan kami, karena di tahun 2023 itu kan harga ada kenaikan. Jadi, faktor tersebut juga angka garis kemiskinannya naik, sehingga ada beberapa penduduk yang mengurangi konsumsinya. Persentase kemiskinannya tahun 2023, 21,76%. Kalau sebelumnya, 21,61%. Mita, sè tagolong mèskèn ka'dinto penduduk sè ghâdhuwân rata-rata pangalowaran sabbhân bulânèpon korang langkong 454.716 èbu ropèya, saèngghâ manabi è sèttong kalowarga bâdâ ka empa' orèng, ètaksèr sabbhân bulân korang langkong pangalowaranèpon kantos 1.800.018 ropèya. Sadhâjâ pan-saponapan parsiapan ampon èlampa'aghi kaangghuy ngadhebbhi lalampanan pemilu 2024 è Kabupaten Sampang, è antaraèpon giyat kaangghuy alampa'aghi sosialisasi peraturan akadhi sosialisasi peraturan KPU kapèng 25 taon 2023. Ketua KPU Sampang Adi Imansa ajhârbâ'âghi, lalampanan pamungutan tor pangètongan sowara tagolong mènangka tahapan sè bângèt otama tor penting dâlem pemilu mènangka panyalenggara. Mènorot Adi, KPU ampon nyoson atoran dâlem panyalenggaraan pemilu. Mèla dâri ka'dinto, katantowan kodhu dhâddhi panduman areng-sareng saèngghâ bisa èlaksana'aghi sareng maksimal. KPU memang bertanggung jawab dalam penyelenggaraan teknis pemilu. Tetapi sesungguhnya untuk mewujudkan pemilu yang demokratis tidak hanya menjadi tanggung jawab KPU, tetapi juga tanggung jawab dari semua lapisan masyarakat. Acara sè èlampa'aghi è aula kantor KPU Sampang kasebbhut èrabuwi sareng pan-saponapan pihak, è antaraèpon akadhi bâkkèl dâri pan-saponapan partai politik mènangka peserta pemilu, unsur pemantau tor pengawas pemilu, jhughân intansi pamarènta saè dâri kapolisian, TNI kantos pamarènta kabupaten. Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, bhâdhi nyoson rencana kontinjensi bencana è bulân Maret 2024 sè bhâdhi dâteng, antaraèpon bencana ola' taon, bânjir, tor kakerrèngan. Kabid Pencegahan tor Kesiapsiagaan Bencana BPBD Sumenep, Edi Suprayitno adhâbu, rencana kontinjensi aropa'aghi proses identifikasi tor nyoson rencana kaangghuy masa sè bhâdhi dâteng sè adhâsarraghi taksèran otabâ kamongkènanèpon bhâdhi kadhâddhiyân. Namong, jhughân bisa ta' bhâdhi kadhâddhiyân tor BPBD ampon arencana'aghi manabi bâdâ bencana ola' taon, bânjir, tor kakerrèngan. Kalau sosialisasi bencana puting beliung, kami memang wajib melakukan sosialisasi, tapi dengan harapan tidak terjadi. Nah, itu sudah kami lakukan di sosialisasinya di daerah timur yang memang tiap tahun langganan puting beliung. Di bulan Maret juga kami akan menyusun rencana kontingensi, rencana kontingensi salah satunya adalah puting beliung. Jadi, mitigasi perencanaan kalau menghadapi puting beliung bagaimana, kami juga akan menyusun rencana kontingensi tersebut. Tapi sementara ini memang kami sudah cukup sering melakukan sosialisasi di daerah-daerah yang langganan puting beliung maupun langganan hujan yang deras, Mbak. Saterrossèpon, mènorot Edi, ngadhebbhi mosèm ojhân tor saamponna kadhâddhiyân bencana angin bârât otabâ ola' taon è sanapan arè sè tapongkor è Dhisa Nambakor tor Patèyan, kasiapsiagaan bencana sè langkong parlo èlampa'aghi sareng masarakat nalèkana ngadhebbhi musibah kasebbhut, è antaraèpon akadhi komunikasi antaraèpon kapala dhisa, polsek, tor Danramil kaangghuy abâdhi jalur evakuasi sopajâ bisa sèttong tempat kaangghuy akompol. Saka'dinto bhâr-kabhâr bhâsa Madhurâ produksi Radio Republik Indonesia Sumenep. Oca' Pangalem. Alessa sè bhâghus èngghi ka'dinto adhâun membhâ. Bâu sè bhâghus èngghi ka'dinto bhidhâng. Bengkong sè bhâghus èngghi ka'dinto nakar lemmas otabâ bhâkor nongngep. Bettès sè bhâghus èngghi ka'dinto podhâk èsongsang. Bibir sè bhâghus èngghi ka'dinto jherruk salonè. Dâdâ sè bhâghus èngghi ka'dinto jheppak. Ghârighi'na sè bhâghus èngghi ka'dinto arajhung dhuri. Lè'èrra sè bhâghus èngghi ka'dinto aghulu manjhângan. Obu'na sè bhâghus èngghi ka'dinto malè' katopa' otabâ nyasar bengkong. Pajhâlânna sè bhâghus èngghi ka'dinto nètèr kolènang. Palèmbâyya sè bhâghus èngghi ka'dinto meltas manjhâlin. Oladda sè bhâghus èngghi ka'dinto bhenteng akerek. Pangoca'na sè bhâghus èngghi ka'dinto lemma' manis paè' meddhu. Tengngana sè bhâghus èngghi ka'dinto aghâghâtteng. Pakongnga sè bhâghus èngghi ka'dinto ambhâru loros.